Ŋun sani. Kpɛm sani maa. N di mi ni di suhu yini Aisha ka a yɛli maa. Aisha. Ŋuni n-nyɛ kpɛm sani maa. Yɛlimaŋli ŋuna a dapali maa n suhu gbaagi o pam a wumya. N mi suhu ni gbaagi o shɛm ŋɔ maa di bi deei di bi tu ni n deei suɣa di tu ni n chɛ ka a baŋ ka ti gbaagi alikauli a wumya. Yin dii kpaŋ a maŋ tooi zaŋ a dapali maa zaŋ ti ma. N yili pali shɛli ni ŋme n-zali Russian bambuuts la, Naawuni gaafara, din dii niŋ ka a zaŋ a bia maa ti ma, lala yili palli maa ni chɛ ka a dii a labi din ni ka di lebi a dini. Di nyaaŋa ni dii ni bo soya n-da loori ti a ka di lebi a loori kpɛrili Naawuni yiko puuni. Alhaji. Naawuni deei suhigu. Amiin ba. M mi ni yi kuli yɛn kpe a ka a kalina, n kpɛhi maa alijanna gba pahi. Insha Allah alaafo. To dinzuɣu dee Alhaji Naawuni deem suhigu. Ami. Eh, hali a yi di bi yɛli laa gba. Tɔ. Man gba bia maa kuri yiri lua ni n naan ku tooi yɛli ni o yihimi o zaɣa ka chɛ a. Laa n-nyɛ li. O di ti yɛri a ni di yɛli o. To dinzuɣu alahiʒi ni bɛ zaŋ la zahim tiri paɣa ŋun mi duɣili, pa paɣa ŋun mi zahim ŋɔbu. Laa birata. Domi ninkurugu yaɣi zahim ŋɔrili ŋɔ bee balaa. Laa n-nyɛ li. Alhaji, n kani yɛn yɛli shɛm, a nyɛla bia maa. Laa. Naawuni yi bɔri. A saɣi ti ma shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim A pam. nyɛ o ma. Di niŋ ma nyaɣisim pam. Domi n ni yɛli ya a nyɛ o ma n suli o yiko. Tɔ. Ni su o yiko ŋɔ maa, n ku tooi yɛli ya yɛn zaŋ o mi kpɛhi vo shɛli ni ka o ma n yɛrila rahi ka o niŋ ma kari. Man daa ku nya a bia ŋɔ maa, man daa ku nya a bia ŋɔ maa, m baŋ ni a wumsimi gbaag o, domi o niŋgbuna pa tab pam. Yaa mi ma ŋɔ n dii bi ʒiina. To dinzuɣu Naawuni yi chɛ ka a tooi zaŋ a bia ŋɔ maa zaŋ ti ma ka n niŋ o amiliya, n kɔmpininim yili shɛli be Itali, Naawuni gaafara ni chɛ ka a chaŋ ti deei n ti lihiri li Naawuni gafara Naawuni niŋ a barika ami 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 Naawuni chɛ ka di mooi maa ka a mini yɛli lɔbdali ka ti fiili yɛli Inshallah Naawuni chɛ ka di niŋ yɛli Inshallah alaafo Naawuni ʒilimiya Inshallah alaafo Di zuɣu din ku beni m-bala. To, Ami, a mali tuma a ni labi ya maa. Ninsal ŋun yi tɛhi tɛhi tuma ŋuna, din kpalim kpalimla Naawuni palim. Laa n-nyɛ li, laa n-nyɛ li. O pa shɛli din yɛn niŋ ka Naawuni chɛɣiri pali din nyɛ a yɛligu ŋɔ maa, din ka chɛ Naawuni ŋun daa pun sabi li. Laa n-nyɛ li. To Naawuni kundi, Naawuni kundi. Naawuni Naawuni kundi. Ami, ami, ami. Aisha, saha ka alaafee ni o, a ka alaafee, a pula ti ni a ku wum ti yɛtɔɣa bee N nyɛ bi kpiɔŋ. Ya ka bɛ ka ka a mini o chaŋ ka dɔɣitɛ maa ti yɛli ni o shee maa kpim maa, di lahi ka bukaata maa. Ka daa ti ni ka a bɔri ni a deei vi. Yɛtɔɣa shɛŋa zaa ti ni yɛra maa, a deerimi labiri a kpali nyaaŋa, a ku zaŋ ku bukaata bee o. Ashibiti maa ni ti daa beni, ka nyin daa zaya ka dɔɣita maa yɛla ni o ku lan chaŋ, ka nyin zo o naba ayi ka bɛ ku bukaata o nti ŋɔhigi mi shitiŋ ka ku bukaata. Bɔ a lee ku bɔra ni ti yɛla ka a wum? Aisha, Bɔ alahiʒi ka doo shiri ku be kaman alahiʒi ni be biɛri shɛli ŋɔ maa ka bɛ zaŋda tira ka a yɛn a je bee a ti yɛn ʒi gbarigu maa kula? Nyini ni daa be Mogadishu sarika puuni, ŋuni n-daa lee yihi ma? Ka wahala bɔɣi yi daa bi niŋ yiŋ ŋɔ? Ka n ni kuna naagi, o ni yihi ma ka n kuna naagi, aliheri bo ka o bi kanna ti niŋ n ti? Ka jɛriga nya a ka a nya nyaɣisim, ka lahi ʒiya ni so yɛla ni nyaɣisim m-bala. Eh? Lahi to yɛlimi o. Di nyɛla man yɛra ka a bi wumda, to chɛ a nini tiɣi a ma. Chɛ a nini tiɣi a ma. Gbarigu ŋɔ. Ka a mini a ma, eh, ka, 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 bɛ ni daa yi ni daa chaŋ ashibiti maa ni, n daa beni, ka a ma daa beni. Ka nyin daa kuna ti yɛli ni dɔɣitɛnim yɛla ni o ku lahi yaɣisi o kpalinla gbaritali puuni maa. Shɛtaritarilan zuɣu ka o yɛn ni o ku wum ti yɛtɔɣa yaa, di mi yɛn wum Di di nyɛ gbar dɔɣirili gba, di di so ni niŋ bee kabisi, bɛ kɔbigi n-nya. Yi kpe duu a bi kpaŋsir o, a bi chaɣ bia ŋɔ maa baŋ binshɛɣu din be ariziki puuni. A lee bom ni n lan bo lunsi na ti ŋme n-niŋ o tiba ni ka o wum bee? Gungɔna pa lunsi, a ba. Bee wula ka a lan bɔri ni ti niŋ? Wula? A zaɣ viɛlli ka ti bɔra ka diri wahala yɛri ŋɔ maa. Wula ka a bɔri ni ti zaŋ? A wumya. Salamu alaikum. Koi. Marhabu. Ni wula n bala ki ti dee. Naawuni ke so. Ti mɔni ʒiya la. Na. Kuma bɛ wula. Yam bɛ wula. Ma bɛ jɛla ŋa. Na. Na. Na da bɔnniya. Oo. Ni wula. Ah. Oo. Ami bihi ŋɔ ban bana biɛɣu bɛ shɛli biɛɣu mini ti kuli nyɛ ka o lori o ku o maŋa ka a saɣasiri o zaa ni nyɛvili kom gbuni. Dini n-kuli nyɛ biɛhigu maa. To di ŋuna. A yira n kpɛna. Aisha, n bɔri ni n lɛbigila ka taɣi a biɛhigu a o mɛbibu ka di tabili dundɔŋ ŋɔ zaa ka di nyɛla a daanfaani puuni ka di zaa yina pɔi ka m mi yɛn lɛbiga shee n niŋ a la amiliya a o mɛbibu dindee nyɛla liɣiri. Tini n-nyɛ liɣiri ŋɔ maa dunia zaa a o mɛbibu dinzuɣu chɛ ka a suhu Man ka a mihigiri bahira? Ii! Man ka a mihigiri bahira? N yɛn shɛhi ka ka a mihigiri ma bahira? Nowla, Nowla, a vura din nyɛ laɣiri din nyɛ bimbo, n yɛli a mi ni m bɔra laɣiri. N yɛli a mi ni m bɔra laɣiri. A bi baŋ ma yɔɣɔ. A yi baŋ, n yɛli a mi ni m bɔra laɣiri. Ka di zali ka n shɛhi ka a mihigiri nuu bahira. N shɛ maa paɣa n-nyɛ ma, n jaa, n jaa zuŋɔ, n jaa daɣim. Nowla, Oi! Nowla. A je maa! N jaa. A bi je je maŋ. N jaa, chaŋ n nyɛli, Nowla. Aisha! Ha, chaŋ, chaŋ, chaŋ. Aisha! Chaŋ! Wula tahigu m-bala? Nyami tɔɣa. Wula tahigu m-bala? Naawuni suhu wula. N diri o la fiila ka ti zaŋ nuu ni shɛ o. Naawuni ko ko ŋmɛ o ŋmɛ ma tapaɣa. Aa baabu a bi mali. O ŋmɛ ma tapaɣa. Aisha! Lebi lebi n jiri baŋa. Aisha! Lebi n jiri baŋa. Yɛtɔɣa bɔ a tum maa. Yɛtɔɣa bɔ. Ka ŋmɛri ma tapaɣa. Alaji pahi n suɣulo na. Ah! Naawuni saɣaya niŋ yɛda. Ah! Hali ka n bari o bin piɛla niŋ yɛda. Ah! Dindee nyɛla yɛn shiri n ko o ŋmɛ ma tapaɣa. Bɛ yɛlimiya Naawuni saɣaya. ni bɛ wumsirila paɣa wannan nyɛ bibila zaŋ hali ni o ninkurinlim La ilaha illallah. Ni yiɣisira hali zuɣu n paɣa maa na ka yɛn so na ʒi tiri n ninni. O na bi nya binshɛɣu. Ŋɔ a kpaŋ kubu n-na bala. Wumma yɛli yɛltɔɣ shɛli ka chana. Aisha! Wumma yɛli yɛltɔɣ shɛli ka chana. Tɔri saɣiya. Naawuni niŋ yɛda. Ni wula paɣa. Ni wula paɣa. Wula paɣa. Naawuni saɣiya niŋ yɛda. Bia maa di saɣiya. Naawuni niŋ yɛda. Hali ka m ba ni o pili. O bi niŋ yɛda. Ka paɣa nyɛ ma ka paɣa. Zaŋ suhu yini n ŋɔ maa ka a biɛli kpuɣi ka ti chɛ o ka o ti niŋdi binshɛŋa o ni niŋdi ŋɔ maa ti ni pa ti buɣisila bɛ nya zaa daŋa ŋmaligi maa ka chɛ ti ni bana lahi din kpalim kpalim ya ti ni yɛn niŋ shɛm ka bia ŋɔ maa ka o saɣi ti alahichi ka paai ti zaa bukaata saɣimbu maa nimmoo zuɣu ti zaa bukaata saɣimbu maa. Afali kumani mina n-dɔɣi Aisha ka a mi o ni niŋ shɛm o pilim ni hal na nti paai paari shɛli o ni paai ŋɔ maa. To m bɔrimi ni n baŋ yɛla zuŋɔ ŋɔ yihimi a nuu ka chɛ o. M bi bɔri ni dahin shɛli n ti lahi wum ni a chɛ ka a kuri bee a zaŋsim be m bia maa ni. Di mi nyɛla a yɛlimi ni m bi kahig a, tɔ n kahigami ŋɔ maa. N jɛrigi yi ʒi biɛligu bɛ niŋ ŋɔ mi zuɣu o yi na ŋmaligi o sabihi labina. A ni ʒi binshɛɣu zuɣu ŋɔ m-bi nya dahin shɛli a ni yɛn yaɣisi. A zaŋ ʒi a naba zuɣu ka bi niŋ binshɛɣu, a ti ʒila, a ti ʒila dee. Ee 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 gba ti che zuɣu ka niŋ binshɛɣu. Hali a yi bɔra ban zaŋ ma chaŋ Kuba ka kuna yaa, man baɣa kani. M mi mi ka m bia maa o ku kuli gbarigi zuŋɔ, o ku kuli gbarigi dam. Dinzuɣu n bɔri ni a baŋ n je yɛltɔɣa a wumya? Masa kuɣili wula, a wumla shɛli? A a, n wumya ni m bi wum a ka soli ni a bɔhi ma lala. Man su m bia n kurigu m bindi di bi nya a. Yim bia maa yɛla ni zuŋɔ, yim o yɛla ni biɛɣuni. Di mi nyɛla a ni ku ariziki shɛli zaŋ niŋ m min o zaa ni maa yaa. Ɛɛh, di chɛ a di muɣis a ni bɔri taba, ka zuhi a wumya ni zaŋ lahibali shɛli ti a ŋɔ bɔhigu ka dini, pahibu mi ka dini. A wumya ni zala shɛli bala, miri ka a pa ti yɛli ni a ka nam ni a ti niŋ sandaani. A yi pa ti niŋ lala suhubiɛɣu din niŋ yɛtɔɣa zaŋ niŋ m min a sunsuni. Taali bɔ ka n tum? N je vuri ni yɛla shɛm maa. Taali bɔ ka n tum? Doo ŋɔ ti kana ti yɛli ma yɛlimaŋli. N ni mali ʒiri pam o sani bee Aisha yɛla yɛtɔɣ shɛli bee wula yɛtɔɣa m-bala. N doro ŋɔ ti Naawuni. N Duuma Naa, a shiri nyɛla na gaŋa n Duuma Naawuni ŋun chɛ ka yiɣisi chɛ. Ka wula m-bala? Ai, wula chaŋ gili m-bala? Ni surigu ŋɔ ka niriba doya dira ka a ku chana ti zaŋ ka bɛn chaŋ gindi la, a wula? Lemi saha shɛli ti ni ʒi ŋɔ, zaŋm saha ni kpe shɛm. A shɛm a bɛ a ni. N nyɛ bin ʒi ŋɔ yɛtɔɣa ka o ʒini yɛm ni niŋ a shɛba a ni. A shɛba a ni nyɛri o yibu. Di bi yaɣi gba kpɛ maa yi ŋɔ o yaa chaŋ ti biɛm. Ɛɛn to a ku mi ŋuni ŋɔ ni ka o chaŋ maa ka yɛra man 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 gba man bi niŋ n nyɛ o ni yi tam shɛli. O yɛn yaagi a o yɛn yaagi yɛli o yi ŋun tam. N nyɛ o yi n nyɛ o yi la di chaɣ ti yɛli ni niriba asiba chaɣ biɛɣu sa ni chaɣ biɛɣu sa ni. Ti ni wei ku n yɛli a ku so ma ka ti yɛli ka ti ti yaɣisi yɛltɔɣa ŋɔ maa a ni ti Abba. Ba zaŋ bini tooi kom ti ma na ka n nyu. Aisha bɛ Aisha ba yɛli ma wan bɛ shɛba o nyɛla zaŋ a nini fi tiŋa ba zaŋ ko ka n yɛla mi ni a dabala Ya bɔri ni n yɛli ni a nini dabala Aisha mani ŋuna n yɛli la n bi mi ŋun nyɛma too ma n su o ka lahi yɛn wo lala ai wo bɛ a ni Kpɛma, kpɛma lihima woi bɛ luɣili kam nyin vihima vihi yihi o na. Nyini a kpe duu maa ni ni bi boli polisi nim bahi na nyin A bi shiri. bɔya bɔra nyin boli m banima mini banima di bi nya ma. Wula? A bia? Eh? Masa polo n zɔri a vi ni a yɛri ma yɛltɔɣa. Ka n zɔra na m-bɔɣ o. A nam bo ziri kaman zɔra ka na chɛ ka a diri fiila shɛŋa dimbɔŋɔ maa. Nyini, nyini, nyini. Eh, nyama. Aisha, m bi lahi bɔri ni a kana yili ŋɔ, a naŋgban chofu bɛ ka baai noli. A papu ti maa n-daɣi yili ŋɔ ni guha ka a baŋ ni chaɣ a niŋgbuŋ duɣi. Ghana sheeni o tuhi bihi ni ŋɔ yaa teema a saafeya nima a duri ayi a ka kpaa mi duu pahi duɣili duu maa teemi yaa. Din kam ti pahi nyin zaŋ ma zaŋ n nyu kom. Amaa m pa ti lahi nya a mini bia ŋɔ maa ni yɛn niŋ a shɛm ni niŋ a n ku lahi zo a vi. Nyin ni nya shɛli ka nyɛ yɛyɛyɛyɛ gili ŋɔ maa a tab mali li ka zaŋ fahi doya a wumya bebo. M bɔrimi ni n chɛ ka a baŋ ni kadam di ni kpakpuli yi n fabilir o fabila, polo yi di garigira, domi bɛ mo buɣim pa kpakpuli zuɣu, o mali bama, amaa pololi ŋun ni kabi noli, a wum saɣi. Domi ni a yi yɛri nir ka o bi wumda, di tu ni a suhir o tiba ni a yuuni ma chɔi ka bini m-bee lahi nyɛla shɛli. Man so m bia, pa bia, ka n yɛla yiŋ yɛla ni. Liɣiri lana, a bi mi a bi wum bini bɔŋɔ, eh, afa so dee, eh, eh, bisa saŋgɔ maa. M bia maa yira m-pa bala, o me yili ti ma, a wum li? O me yili ti ma ka yɛli ni o ni niŋ kam ni kam ti ma. Dinzuɣu nyɛ ni niŋdi shɛli ŋɔ maa, a daa diɛm ni m ma mi labisi a sanyoo ni nyɛ shɛli ŋɔ ka n zaŋ ti a maa, di zaa be di ni. Man nuu lahi ka a ni, a gba mi miri dahin shɛli ka a pa ti lahi yina ni a yɛn niŋla ŋ-ŋɔ niŋ ŋ-ŋɔ. To amaa a yi ti diɛm ya ni polinsi bee banima, a mini ba zaa ni ni tuɣi. To amaa a yi kabigi naanzuu n-, wula ka bɛ yɛli maa, ni a yi kpe naanzuu kpanjɔɣu ni, a nyee yɛn nyu. Zaŋ o ni nyɛ yili shɛli tima maa yi a chaŋ ti yuli a daatagbani yili maa ka chaŋ ti nyɛli, a ni yɛli a ni dahim li ka o deei o zaŋ o loori nim bee o mɔbili n-zaŋ nimaani o ni yuum ma joint. A ni yɛli a chɛ ka chɛ ma ka n zaŋ puri ŋɔ ka a bɔri ni a zaŋ ma niŋ ni wula? Eeh Aisha, Naawuni yi bi dihim mi ni a ma vi, nyin zaɣibili ŋɔ a pɔri ni a dihi ti vi. Lihimi yili shɛli ni ti ni be ŋɔ. Eh? Lihimi yili shɛli ni ti ni be ŋɔ maa. Ŋun na mi niŋ li nti O ni daŋ kuli yɛli ni ti di yɛli zuɣu, o ni kuli yɛli ni ti di yɛli zuɣu ka nyɛ jɛrigu maa, lihimi a tabi ya ŋɔ. Di ŋɔ bia yi ti ʒiya ka a ni ʒe shɛm ŋɔ, o daa du o kpali n-nyɛli o yɛn niŋ shɛm n-nyɛ silimiin tiŋ doo. Ka doo shiri ku yina ni o yaa ni arizichi. Lihimi bun shɛli o ni mala, lihimi bun shɛli o ni mala n-zaŋ doli ti. Yili shɛli ti ni be ŋɔ maa kɔŋko gba, lihimi li, di kɔri saɣiya gba ni a zaŋ amaŋ ti o gba ka ti ni bi lahi yɛli shɛli. M ma, n ku ŋma ʒili n-yɛli ni n chɛri bidibbil so ka saɣi ti yi noli maa. N ku tooi chɛ bidibbil maa ka saɣi ti yi noli maa. N je lala doo, n je lala doo maa zuŋɔ, n je o biɛɣu ni. A ni daŋ ku yɛri, ti ni ku yɛri binshɛɣukam ka a ʒiya mali la n-je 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 maa, a ni je ka bɔri shɛli maa, o ni ʒi o naba ayi gba, o tooi niŋ ŋ-ŋɔ ti ti. Ka nir mali naba napɔŋ kpɛma bi ku bukaata ŋɔ, o ni ti gbarimi ʒi cheche zuɣu ka ku bukaata. A lee tɛhi ni dahindini ka o ni tooi yiɣisi zani, balle o ti lan niŋ ŋ-ŋɔ bini. Ka bɛ yɛn zaŋ a kpɛhi niɣima shee ka di tabili ti ka a ʒi n-guli la gbarigu. A mi ni o lan yiɣisimi, o ni kul gbari ʒinimi o zaa m-bala. So a ni daŋ neegi a nina ka yoog a tiba n-wum niriba yɛtɔɣa, ka a yooi ka chɛ di labisi ti ni nyaaŋa Ka daŋ pa zunzun ŋubiri zuɣu. Nir yi shiri piɛri bihi m-boori na ti tir a ka a nyura, ka o ti m-pii nahi ti a, ka zaŋ a dabili naɣijɔɣu ni, a ku niŋ bihim maa ayubu. N, to a nyɛ biŋkɔbigu ka lahi tom zom pahi nyin neei maa nina. Nir za o naba ayi ka bi niŋ shɛli, o ti ŋmarimi ka niŋ shɛli, ka pa naan bɔri ni a bahi yoli zuɣu. N, ka pa naan bɔri ni a bahi yoli zuɣu. Lihimi yili shɛli ni ti ni ʒiya ŋɔ. To a ku tooi dihi ma vi zuŋɔ, a ku tooi dihi ma vi biɛɣu ni. A pɔra, a pɔra. Man ni bɔri shɛm, dini n-yɛn niŋ ka nyini ni bɔri shɛm. Lihima, ɛɛh, bipuɣimbila miri wamma n-gari o ba. Ni yɛli ŋɔ maa di ti ŋmanila n diɛmdi o mi. Yi zaŋ zaŋ mo ʒili viɛnyɛla n-yɛl o ka pala a din paagi m ma na. N ŋɔ yaa m-be sakuɣili yɛli bɔ ka a lan bɔri ni n yɛl o? Ni fabilimi n-niŋ o, ni yiɣisila n suhu ni niŋ la kam n-yɛl o ka o bi wum. Wula ka n la yɛn niŋ? M ma, m ba, naa n-di n suhu di pala n zaɣisirila yi yɛla, n ku tooi zaɣisi yi. Amaa m ma di tam ni m ba ni daa kani, amaa nyin daa beni, a nini daa nyaya. Bidibbil maa o ni yi polo, lihi ti ni daa baɣisiri gindi shɛm. Shɛli kam bi muɣisi ma, ti ni daa ti chaŋ ti do teebuli la zuɣu la, wula ka doo la daa niŋ ti? O daa kariti mi ka o nya dooshee ti ti ka ti na tabiya. O ni nya dooshee ti ti ka ti na tabiya maa, ka m ba yi polo, ka a zaŋ a naŋgbaŋ gbuni o m-ma di tam ni nyin yi nya gutula maa ku tooi leei gutula. Ɛɛh! Ɛɛh, a ni yɛn nya gutula maa ku tooi leei gutula. Domin shi yɛtɔɣa maa ŋmanila gutulinsi m-bala. Amaa teema ka tɛhira. Hoo! Ɛɛh! A pɔi ka bi labisi li kaman a ni yɛli yɛtɔɣa shɛm maa, lala ka o shiri kana ti niŋ. Niŋ maa shiri ka sa kuɣili bi sunsuuni ka ku ʒi waɣiri kɔbu na ka o kana nti gbaagi Aisha n-gbaagi o zaŋ o yi o Zaŋ chɛriti maa bahi maa hal ka yɛli ma ni n ni di wahala shɛli niŋ bia maa ni ni di chɛ ka ka o ni o mi ni n ni ku laɣ shɛli maa di bi paai lala. Ni amaa ni n zaŋ n chɛnji maa, lala ka m ba Sakuɣili yɛl o. Di mini wahala shɛli a ni di maa zaa, a sanyoo ni ti nyɛ shɛli bɔŋɔ? Walahi m bi ti yɛda. M bi ti yɛda. Kaman wula? Kai! Zuŋɔ dunia lala ka dunia chana. Nyam di ti zabiri ma shɛm. Domin n nyɛ sarati ka alaafee zuɣu. A leela bin kpariŋ, bin chɔŋ ŋun lan ka bukaata dunia yi. A di yɛri lala, lala ka Naawuni daa, Naawuni ka bɛ daa dɔɣi a, lala n-daa nya a. Bani n-ka imaani, bani n-kɔbigi, bani n-jɛrigi, ka bi mi ni kaman binshɛɣu din paagi ŋɔ maa, din tooi paai bɛ zaɣ yino kam maa. Lukumanu, ni kana maa ka a maraaba zuɣu n-tahi ma na. N kamina ni n-ti yɛl a, zom a Duuma Naawuni, chɛli Aisha n-ti ma. Chɛli Aisha Naawuni zuɣu Mma, n-ti ti. mma, mma, mma. Aisha, nyama. Bakɔi la, lala ka a niŋ n-sɔɣi kpuɣ o na ti sɔŋ a duu. Nimmɔhi ka o ba niŋ. Nyam ʒiri. N-ti kana, nyama. Wula ka o ŋmari ʒiri para ka N-ti kana a ti ʒiya? fo bia ŋɔ n-yina. Ka daa di kɔŋko gba dina kuli bi saɣi. M ma. A ni ŋma ʒiri ni a niŋ shɛli maa, a ni ŋma ʒiri ni a niŋ shɛli maa, o bi zaŋ a shaafe na ti ti a. Laɣibihi shɛli a ni daa zaŋ niŋ ti ni ka ŋmari ʒiri ni nyini n-nyɛ ti maa, o bi bɔhi a liɣiri ti a, ka bɔhi a lan bɔhira, ka a chɛ ka o kunna nti yiini yila turiti. Ka daa na di kɔŋko di bi saɣi. To n suhiri a mi, zom Naawuni. Zom Naawuni, a ni mali shee la gba a bi ku ti bukaata, dama a ni lihiri ni a niŋ shɛli ti ti maa. Nyin dee bi pahi suɣilo n-yi bia maa yɛla ni, a ni nya n-sabila. Ma bi piri ya la yoma ka yi labirina bɔhiri ŋmaliŋ yɛla. Kpaŋ maa maŋa n-yahi a nuhi ka chɛ bia maa ti ti. M ma, m ma, yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa di nyaŋ a yaa. Yi bi zɔri Naawuni, yi ka imaani hal nyinyaɣu. A ni nyaŋ a shiri yɛtɔɣ shɛli maa, o ni di wahala shɛli n-niŋ yi ni. Yinim bi nya li, n-ŋɔ maa ka yi ti yɛn zaŋ yo o. Cham yim yili ŋɔ. Di chɛ ka o kuli na nti yiindi yila Wumma, n-tuuri wumma, ma wumma, yila. a yɔri ti vuri, a yɔri ti vuri, a yɔri nyam shee A yaa mini a kpiɔŋ Nyin ti a tɛm ni nyini tooi zaŋ a yaɣiri m-me ninsala, a bia maa yaɣiri ka a daa zaŋ me o. A ku dɔɣi a bia maa shɛm, a ku dɔɣi a bia maa shɛm, lala ka bɛ dɔɣi o gba. Yɛtɔɣ yoli ka a yɛri maa, yili yili ŋɔ. Bɛ pun yɛli ni zuliya ŋɔ maa yin ya. Foma, foma, Ya Naawuni bɛ pun zuɣu. yɛli ni zuliya ŋɔ yin ya. Yili yili ŋɔ, yili yili ŋɔ. A yaa mini a kpiɔŋ paɣa yaa. Ni bɛ ŋmɛri marafa shɛli jɛm Shɛli maa. tarigi doya maa, zaŋ niŋ o ka o yiɣisi. Foma noli, a nuu kani, foma noli. Ee, ni zaŋ ni zaŋ niŋ o ka o yiɣisi. Cham yim yili ŋɔ. Yɛtɔɣ yoli O ku yɛli ni yili ŋɔ yin ya m-beni. Cham yim yili ŋɔ. Cham a, cham a. Yɛtɔɣ yoli ŋɔ, Naawuni zuɣu di suɣuro n-lan kani kaman yɛn niŋ Naawuni zuɣu naɣila bɛ gba taɣimi. Wula zuɣu ka a shiri kom be ka a ni be shɛm ŋɔ, ka ban bi lan zɔri Naawuni ka lan kana ti yɛra ŋɔ yɛtɔɣa yoya? Man yaɣi dɔro maa ka m pahiri maa. Naawuni bi zaŋ li ti a, Naawuni bi zaŋ li ti a, bani n-nyɛ shɛjinnima, bani ka barika n-kɔŋ bɛ imaani. Amen. Naawuni nyɛla naa, Naawuni zuɣu paɣa ŋun jira puɣisi ka ka o shee ŋɔ, o lan labina dundɔŋ ŋɔ ni. To, Rahi, ni boli a maa alaafee ka m bɔra. Yɛtɔɣ shɛli ka n wum ka di gbaai ma dabiɛm pam ka ti ma suhusaɣiŋgu. Di ni nya zaŋ kana Aisha mini o doo maa polo. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, ni wum shɛm maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ai, di nyɛ dina yɛlimaŋli, tɔ, ma din din mi ŋuna, ma din pa shɛli. Yɛlimaŋli, lala n-shiri nyɛ li. Rai, yɛtɔɣa n-nyɛ li. Domin ni yɛli ni yɛtɔɣa n-nyɛ li maa, di tam. Ti yab doo daa bol o yuli, n yɛrila ti yab bɔriko, o daa bol o yuli ni bɛ tam bɛ piligu. Yi tamla piligu bee nyin tamla piligu, a pun tammi maa. Gutulunsi di bi viɛla, domin bɔ n-lee chɛ ka n yɛli lala? Teema di tam, kadama din daa ti niŋ ka yi kɔŋ biɛhigu shee. Ka kpuɣi kahi ŋmangura na ni ti kpe yili ŋɔ bee m-be yili ŋɔ ka n ti kpuɣi napɔŋ go, bɔ ka a ʒiya daa bi niŋ? O daa bi kariya bahi. Ka o ni daa kariya, ŋuni n-daa pihiya n-zaŋ o chaŋ ti niŋ o yili. Ai, n doli a ni yɛri ŋɔ maa, a maa zaa yɛtɔɣ gbaliŋ ka a yɛri ŋɔ maa. Zuŋɔ o ka bukaata ti ti yaha bɛ. Ka daa lahi yɛn niŋ o kuli gbari ʒiya kabisi ʒiya ka bukaata shɛli ŋɔ maa ti gba kabisili lala m-pahi o zuɣu ʒiya dama ti yi shiri zaŋ a shɛli ti gbarigu mani ŋɔ ti maŋ ka ti ku maa. O gbarigu pa daadam, gbarigu pa ninsala. Ai ka ŋun ʒi o naba ayi la din ka o di pun niŋ balli o ti gbari ʒiya ŋ-ŋɔ. Din ka bɛ ya maa, a tamla piligu bee ka lahi nyɛli. Zom Naawuni zuɣu nti zo paɣa n-nya a o di tu ni n yɛl a yɛlimaŋli ka a wum. Rahim zani ma n-ŋɔya di tam o teema a ni daa ka alaafee nachimbila ŋɔ ni daa niŋ wahala shɛli ka a ti lɛbi daadam zuɣu. N doli naanzuɣu ŋɔ maa zaa yɛtɔɣa gbaliŋ ka a gbubi ma maa, di nyɛ ŋɔ maa zuɣu ka a boli ma yaa, nyin yim di yɛla ni a mi ka lahi yɛn yɛli ma shɛli ka a chɛ a ni kuli, dama ŋ-ŋɔ maa zaa yɛn ʒinila n suhupiɛlli zuɣu maa. A mi na ʒi nya ka nir kabisi ʒi gbarigu loori ni ka bɛ kpɔr o sarika, a ni nya ŋɔ maa, dama yaalan so nuu ni ti m-pa bɛ ŋɔ maa ŋuna aai, diɛma kani. Ka bɛ kpari ŋuni? Ka bɛ ku kpɔri ŋun kabisi ʒi chɛchɛ gbarigu ni maa, ka bɛ kpɔr o, dama yaalan so nuu ni ti m-pa bɛ ŋɔ maa ŋuna, diɛma kani. O, n dela a gba diɛmdimi, lihimi n-ʒiya. Shee nyɛla yili shɛli, shee nyɛla yili shɛli alahiʒi ni da n-ti ti maa. Nyama, n daa kul ʒimi nɛma baaji kara dibaayi ka o ʒina ti ti ma. Reesinim ŋɔ ŋuna m-bi lan yɛra, Naawuni zuɣu a kana n yiŋ maa ni ti nya ma, di ŋmanila m pilila umura chani. Di mi ka biɛhiŋ, dama n shiri ni niŋ li laɣ shɛli o ni yɛn zaŋ ti ti maa kɔŋko, Naawuni kɔŋko m-mi li. Ka ya ni o ni tahi n-yi dansilimiin tiŋa ka o ti lihiri o shipunim mini binyɛra, ka vɔɣa ti lan bɔra, ka daa na ti ku chɛli ŋɔ maa ka doli gbarigu maa ka o ku ti bukaata dini. N doli di nyɛ dini a ni chɛ a ni kuli m mali chandi pam. Rai, Gutuli n-nyɛ a, kuli ma. Di tam ni kaman daadam kam zaaha yɛn ʒinila o tuma mahim. A ni tum tuun shɛli, din ka a sa ti yɛn ʒini. Di mahim ni ka a sa ti yɛn ʒini. Di zuɣu di tam. A gba ya bɛ o kuli ma. Ni di yi dola, di mabiligu maa di wurim kuli ma. Kpɛŋɔ bia ka ni ti paai ka a shɛ ni paai paari shɛli ŋɔ, o kpaŋ suhuri ni a ni bɔri silimiin tiŋ doo ka Naawuni kuli yihi do suŋ tima polo ŋɔ ka a yɛn ʒini n suhupiɛlli zuɣu ka yɛn niŋdi fabili. Daadam, daadam, nyin pun tammi maa. Subhanallah, ni gbarigu ka daa ŋun pala daadam. Rama, a zuɣu a mi wula ka Dawuni yuui o trip ŋɔ niŋ so? Maa la yi daa call na gba ni o ku yɛn yiɣisim maa ni o yiɣisim maa na. A mi tiɛha o yaa kpalim n deei n pɔhim mɛri ni ka o yaa kpalim maa. A mi ka Dawuni ŋun yuri deei laafee yɛltɔɣa zaa. Dawuni niŋ a gaafariya. Maraba. Hey, afa bisa Lukumanu. A nyɛ n mini lahi ni kana kandi shɛli ŋɔ maa ti kpalim kpaai kandi na ka ti kana ŋɔ maa domin pa ti kpalim kpaai kandi na ka wula N yɛla ni a yim Aisha yɛla ni ka a N waya, zaɣisi a ni jɛrili shɛm ŋɔ, di ŋmanila a kamina ni a ti balim o. O mi ka bali maa, a ku yɛr o mi yaa, zuŋɔ ti ni kana maa ti bahigu m-bala, ti bɔrila ti bia, ti bi lan bɔri ni ti nya a min o zuŋɔ ni biɛɣu ni. Di naai maa, amaa n yɛrili ka a balim dom ŋɔ maa, wula? To, Ai. eh, nyini, a bi gbibi a tizɔdoo maa din tu ni tizɔpaɣa gbibi tizɔdoo shɛm. A bi ŋun bɔhiri ma kaman a zaŋ n niŋ ka a muɣila a neewa. Zama a zama m bia zuɣu ka n kana, zaŋ m bia ti ma ka n chaŋ. Di pala yɛtɔɣ gbaliŋ ka n bɔra. A yi kana bia zuɣu a yɛrila bia, amaa di ka ti tuhi pii Nyama Lukman, a nya zuŋɔ kandi shɛli ti ni kana maa, Naawuni zuɣu a yi bi tilindi a ni nya ti sabilim. Ti yi zɔr a mi bɛ zuŋɔ a chɛ ka vi maa naai ti min a ninni, dama yɛtɔɣili kam ti yɛli ya a mi bi wumda. Di nyɛla gumdi ŋ-ŋari a tiba maa, nyin yoomi li n-gum ti yɛra maa, ti bi lan bɔri a mini bia maa, ti bi lan bɔri a min o zuŋɔ, ti bi lan bɔri a min o biɛɣu ni, wula? Kpɛm ti bɔri a shɛm. Ɛɛ, chɛ ka n deeg a. A nya a ni ʒi binshɛɣu zuɣu ŋɔ maa, di nambɔɣu ka tinim na zɔra. A yi niŋdi ka ti zaa so yaɣili yɛn chaŋ ka o zaŋ sari shɛli o ni pa ŋɔ maa n-ka ti zuŋɔ ka ti gura zaŋ chaŋ ti labi ka ŋɔhi bini maa gbaya. To bɛ yi yɛra n tumi ni a gbaara, di bi tu ni a zaŋ li niŋ ni m baɣa ka ka zaɣ bili nyɛ ma, ka zaɣ bili nyɛ m paɣa maa. Di yi di nyɛ bihi bee ban chani yolimyolim ka a taba, ti naan ku dɔɣi lala bia ŋɔ maa. Yɛla ka m bɔri ni a baŋ, ka pa ni a gba ni nyɛ zunzun ŋubiri zuɣu bɛ bɛ lihimi bisa saŋgu. Lihimi bisa saŋgu. Aisha. Ni wula? Aisha, Na? a ba ni a ma kana, a mi zuɣu ka bɛ kana maa. Dinzuɣu doli ba chaŋ nti saɣi ti ninvuɣ so bɛn mali tiri a maa bɛ bee bɛn mali a tiri maa. Pa nyini lahi yɛn Dini wuhi n-fa zaŋ o mi ninvuɣ so. ti, ka nyini lahi N zaŋ o mi ti. Lala ka a ni yɛli maa? Ah! Min ka naan tu ni a yɛma, ka lahi ka m mini a dɔɣisi. Eh? A ba, tiɛmnim mini a ti pun palila taba alikauli, ka lahi ka a yɛn yɛli ma. Ka daa zuŋɔ a saɣi a saɣi a saɣim ti ni doli ba chaŋ. Bɛ yɛtɔɣa maa, a wum ni doli ba chaŋ, ti saɣi ti bɛ ni yɛli do so maa bɔ? Bɛ ni kana ti filindi ma Bɛ filindi kana shɛli ti maa, filinda, a, bɛ a. bɔ bɛ kana ti filinda, man naɣiri ku tooi da yuri n zom Naawuni miri ka a niŋ lala, n suhu lu, a ba. Nyini, a daba ala ka a ni yurila. A daba ala ka a ni yurila. Aisha. Din kuli yɛn wahi din nyɛ yurilim maa. Aisha, Aisha, Naam. Doli ba chaŋ. N nyɛla la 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 n daa tari ma yi Rama foma. A ʒila kpe ŋɔ ka bɛ yɛri ma maa. Dinzuɣu di wuhimi ni Naawuni yi zaŋ binshɛɣu ti a kaman duŋɔ dɔri shɛli din mali maa, di n lan kala bukaata dunia Naawuni yi. zaŋ ti a ti ni n zaŋ ti a. Ai. Bee nir laŋ doli li ka di pala dimbɔŋɔnim maa, dimbɔŋɔnim maa ni ka a Aisha yɛra. n Jafri, Aisha n Jafri. Eh? Yi ku tooi zaŋ li ti o gba. Aisha n Jeffrey. Ka ti ku tooi zaŋ ti o kuli ʒi o gbarigi ni o dini ka ti kpuɣi ti bia chaŋ. Yi tima ti bi lahi bɔri a mini o di naam maa. Yino a nya nyikuru ka yɛli ka ka bi mila yuri maa. A bi a bala ka o suhu daa bɔra ka o kuli a maa. To ka ti Aisha, pa ŋun tu ti ti Yusuf bia bɔla tu niriba ti. chaŋ. N paɣa maa suhu daa bɔri ma ka o kuli ma ka o ba ni o ma daa ka bi ka bi ka bi deei ka bi niŋ Naawuni niŋ albarika ni. Ah, amaraba. Amaraba. Ka pa naan nyɛ zunzun ŋubiri zuɣu, a shiri kuli ni nyɛ bisa sango n-zaŋ o nɔra ka tiŋgbani damda ka o gari ŋ-ŋɔ ka liɣiri nyɛ yɛltɔɣa ka o gari ŋ-ŋɔ ka ariziki nyɛ yɛltɔɣa ka o gari ŋ-ŋɔ ka buŋ nyɛ yɛltɔɣa. Ni o bi lan bɔra a nyɛ zuŋɔ ŋun nyaaŋa ka a ti lan chɛ ka ti nimbili nyɛ a mini bia maa. To dindali maa ka a yɛn baŋ binshɛɣu din chɛ ka noo dina ka di ka o tooni ka be o nyaaŋa maa yɛn ni a tibili Yimiya yili ŋɔ n-Jeffrey. Ti chaŋ ti chaŋ a be sa shɛli Ti ni pun yɛn nyimi ka kuli chaŋ Yimiya yili ŋɔ n-Jeffrey. Ku chɛ yi mini Naawuni. Rama wula ka a bɔri n-yɛli? Ka bɛ niriba ŋɔ ni kanna ti yihiri ma fini shɛŋa ŋɔ, yi zuɣu ka bɛ kanna lala. Ma mi kanna kpe ŋɔ a nini ni. Rama chaŋ maali jii lala. Naawuni nyɛla nagaŋa, Naawuni nyɛla nagaŋa, Naawuni nyɛla nagaŋa, o pali zuɣusaa ka lihiri ti zaa. Di shiri nyɛla kaman dɔri shɛli din mali ma ka n ʒiya ŋɔ maa, n kala bukaata dunia yili, to Naawuni mi ŋun mali bukaata bee Naawuni mi ŋun ka bukaata. Aisha ka wula yuli ŋɔ yaa tila Ŋɔya ka daɣila Aisha ti chaŋ ti fooi zuɣu n-kuli che ka a puɣi a naba yi tiŋ puuni vu a maŋ na hali ni kpe. Nama kpe ŋɔ saɣiri ku gbubila yɛltɔɣa ni ku ti a niriba. A ni yuuni yili shɛli ŋɔ ŋ-ŋɔ, a nini n-kuli nyɛli, a noli bi yɛn tu. A yi zaŋ kuma lari. No, ni lahi maa ka shɛli. Di niŋmi mi lahiʒibisi. A ni kuli yi tiŋ puuni m-puɣi a naba ni hali ni kpe, ka di nyɛla ti chaŋ ti kpahi Aisha di tiŋgbaŋ dariga kɔŋa maabu, ka yi ŋɔ zaa gbubi li di nya ti ya. Bɛ daa ʒi ti mi, pumpɔŋɔ ka bɛ baŋ ti. Bɛ gbubi ti ni bɛ gbubi li ni bɛ bi gbubi li yaa, di bi nya ti. Ai nyama, yi yuuni yili viɛlli shɛli ŋuna, yi ni chɛ li ka chɛ. Tɔ ti ni ku nya Di yi zuɣu ŋɔ bomla kpalikpa ka biɛhigu vuui. n-gari yili viɛlli. Nyama, m bomi ni m bɔha. Boli n-nyɛ daliri, boli n-nyɛ biɛhigu. Baɣa ŋun be afa ŋuni n-yɛla ni Aisha daliri n-nyɛ gbarigu. Ʒilinsi ŋmanila yuŋ. Wɔbigu yɛlimiya ni bɛ tuɣimi ka o nyɛla din garita, ka din kanna, din kanna ŋuni o nini bansi ni. Oo, wɔbigu yɛli ni bɛ tuɣimi o ka o nyɛla din garita, ka di a yɛn ni n-zaŋ n bia maa ti wɔbiga. A yɛn ni n-zaŋ n bia maa n-ti she kpiŋ la ŋun ku tooi ku o maŋ bukaata. O daliri N bi tɛhi. Ŋɔ bia yi ku bɔri binshɛɣu. N bi tɛhi, naɣila man kum nyaaŋa. Din yɛn yili Ka o daa shɛli kuli kai Bo. Puni, Naanzu bomla daliri gari. Ti daliri m-bɔŋɔ Ai maa kai bi bom biɛhigu, n zo bom biɛhigu. Din Bom daliri biɛhigu m-bɔŋɔ man maa ni ni ku ti di nyɛla tɛhi. n kana ni n ti yaai maŋli ka a bi bɔra, man ni ku. Puhi yiŋ ni maa. N-naa. Zamba. To a gba yi ti dɔɣi a bia nyin vo gbarigu zaŋ o ti. Ka ni man daai shɛ ŋɔ ka n yɛn zaŋ o ti gbarigu shɛ kpiŋ la ŋun ku tooi ku ma bukaata. Amaa man ni ku kana ti nya yili ŋɔ ma di nyuli mini di tiŋ ŋmani ka a yɛn niŋ maa. Dahindinda ka a yɛn nya li. A ka lala bia gba balle a ti zaŋ o nya lala yili chɛli ti. Yi ni ku nya ti shɛli, yi ni chɛ ti ni. Yi daa bi mi ti ka ti baŋ ti di taali nyɛ dini. Ka ti ni ni daa bi nyari yil viɛlli la, yi ni daa bi wumdi ti yɛla. To gbibiya yi ni ku bɔri shɛm, daniya. Bɛ ni daa bi mi ti la, a ni niŋ zuɣu bɛ bi baŋ. Abba, wula nintam la m-bala? Zuŋɔ daba ata m-bala, a bi dira, a bi nyura, wula? Hii? A yɛn ku ma maa, hii? A mi kɔŋko n-nyɛ n hope, a ni niŋdi shɛm maa, a yɛn ku ma maa. Zom Naawuni. Di nyɛla a yɛtɔɣa kpima ŋɔ maa zuɣu, nyin vaai n ni kpi, di be n Duuma Naawuni sani. Zom Naawuni n-zali ni puhira. Zom Naawuni. Zom Naawuni na kuhi. Wula? Suhuyini, wula ka i fɔnfɔ n-ʒiya lala? Ka bɔ yaa niŋ Aisha mi ka o kuhira? Eh? Aisha! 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 Ka nyin ka n yɛri maa, Aisha! A bi wum ni yɛra maa? Ai, na. Karbe wula. Oh, lafiya dai. Ka Lukman ba? O lan ka Ghana. Wula? M ba ni zaŋ o chaŋ UK ni bɛ ti ti o tibiri so. Oh. Abba, ka bɛ yɛli ma? Eh, yɛlimaŋli o mi ni zaŋ o chaŋ maa. Naawuni yi ti o alaafee maa, o bi lahi yɛn labina Ghana.